Komandu PNTL asegura ona joven na'in-hitu ne'ebé deskonfia sona kanek membru CSP ida iha parte Kakorok. Vítima ne'ebé nu'udar membru husi Korpu Seguransa Pesoál, ajente prinsipál Zelino Arcanjo, hetan sona iha parte Kakorok, iha aldeia Lemorai, suku Vila Verde, Kinta dadeer loron 20 fulan Novembru tinan 2025, mais ou menus iha tuku 4 madrugada oras Timor-Leste. Nune'e, Komandu PNTL halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-hitu, enkuantu vítima membru CSP, ajente prinsipál Zelino, daudaun ne'e halo hela tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares, tanba kondisaun saúde grave, deskonfia iha grupu balun asaltu malu hodi rezulta membru CSP ne'e hetan kanek. Enkuantu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes haktuir, suspeitu ne'ebé sona vítima ne'e bolu tan nia maun-alin sira husi bairru seluk, mai halo festa despedida, no sira hemu tua to'o lanu, ikus mai hamosu konflitu hodi rezulta membru CSP ne'e hetan kanek iha parte Kakorok. No hafoin akontesimentu ne'e, Eskuadra Polísia Dom Aleixo ho forsa rezerva halo kedas atuasaun hodi neutraliza situasaun iha fatin refere, no konsege asegura ona suspeitu na'in-hitu no daudaun ne'e iha hela sela detensaun. Portantu, kona-ba motivu husi kazu ne'e, parte polísia seidauk hatene, tanba sei iha hela prosesu investigasaun ba kazu ida-ne'e. Di'ak, ohin madrugada iha por volta de 4 horas madrugada, iha munisípiu ida iha aldeia Lemorai, iha suku Vila Verde, iha grupu balun ne'ebé mak halo asaltu ba malu, depois konsege ita-nia membru CSP ida hetan kanek. Iha akontesimentu ne'e tanba iha ita-nia sidadaun ida realiza festa ida ne'ebé maka nia atu, festa despedida, nia atu ba Portugal. Tanba ne'e nia despedida ba festa ne'e só ba família de'it. Maibé komu ninia alin bolu tan ninia maun-alin sira husi fatin seluk mai hamutuk, entaun depois de sira konsumu alkohol, entaun iha ne'ebá hamosu konflitu uitoan ne'ebé maka akontese duni iha suku Lemorai, depois rezulta ita-nia membru CSP ida hetan kanek, i ita-nia membru ne'e agora daudaun halo tratamentu iha Hospital Guido Valadares. I agora daudaun iha ita-nia Eskuadra Dom Aleixo ho ita-nia forsa rezerva halo atuasaun kedas hodi neutraliza situasaun ne'ebé mak iha aldeia Lemorai. Depois ita, i ohin ita kontinua buka tuir suspeitu sira, ita kaptura ona iha na'in-hitu, ne'ebé mak agora iha Eskuadra Vera Cruz para atu halo identifikasaun. Halo identifikasaun hotu, depois ita sei buka tan suspeitu sira seluk para atu nune'e bele submete ba iha prosesu investigasaun. Membru ne'e sofre kanek iha parte saida? Nia kanek iha parte Kakorok. Tanba ne'e mak evakua kedas ba iha Hospital Guido Valadares para halo tratamentu kontinuasaun. Nia sona ho tudik ka saida? Ita seidauk hatene, iha prosesu investigasaun ba mak ita hatene katak uza saida maka to'o ita-nia rezulta ita-nia membru CSP ne'e hetan kanek. No autoridade seguransa halo identifikasaun ba suspeitu sira, depois prosesu investigasaun mak deteta sé mak envolve iha kazu ne'e, hafoin ne'e submete ba Ministériu Públiku. Aleinde ne'e, parte seguransa mós sei buka tuir autór sira ne'ebé mak envolve iha kazu refere. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.